Juventude presiza hetan formasaun, abilidade profisionál, atu prepara an ba kampu servisu no eleva profisionalizmu servisu. Dosente no peritu ekonomia Estanislao de Souza Saldanha ko'alia ida-ne'e iha workshop ne'ebé realiza husi Sala Leitura Xanana Gusmão no Saskas iha Dili, tersa-feira, loron 25 fulan Outubru tinan ne'e. Ohin iha workshop ida ne'ebé maka organiza husi Sala Leitura Xanana Gusmão. Nia objetivu atu halo nu'usá mak fahe esperiénsia, koñesimentu iha área soft skill ho hard skill em relasaun ho dezenvolvimentu karreira profisionál ne'ebé di'ak ba estudante joven sira, atu nune'e sira bele forma sira-nia an, prepara sira-nia an ba kampu servisu ou ba servisu estuda fatin ou la ba servisu. Estanislao Saldanha apresia inisiativa Sala Leitura Xanana Gusmão ne'ebé fasilita diskusaun kona-ba juventude sira-nia preparasaun ba kampu servisu. Ha'u hanoin atividade ne'e di'ak i inisiativa husi Sala Leitura ne'e mós kapás tebes. Ita presiza atividade hanesan ne'e, inisia husi Sala Leitura, halo iha área oioin, atu nune'e bele tulun joven sira, liuliu ita dada joven sira ba fali atividade profisionál, formasaun sira-nia futuru, duké joven sira dala ruma influensiadu ho atividade sira ne'ebé mak la iha, la nesesáriu iha ita-nia sosiedade hanesan violénsia. Reportajen Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.